Jehova seke wa nkganela le mehaupelo ya ba Jesus fela sena le mopesa le me ba dumellana ba re ha re inehela ho Jesu botjha ebile re itebohela tumelo ya rona ha e fetohe fela ho banyatsi ba rona ha re nyahame ha re tepelle ha re fellwe ke matla re a phehella re bona re fuwa matla a matjha le morolo o moholo re utlwa mantswe a matjha ditsebeng tsa rona ka mehla maleme a rona a bolela tokoloho e tlang mona mohlang ohle ditjhaba di tla makala ha re apeswa ka mehaopensa nnete ya hae yona e tla re phedisa ka ho senang bokhutlo moloki e motle o tla hlakola makgopo le dibe tse ngata o tla apesa lefatshe la hae ka mehaohelo ya hae hobane yena ke tsela ya nnete e senang timelo ka nnete ke Jesu ke Kriste ke morena wa rona amen ke a go dumedisa mo mosong wa letsatsi mosong montle mme le ntate kgaitsedi mohlankana wana wa Sunday school ko le dutseng ko teng re santse re tsweletse re leboga modimo yona yo phelang gonne o dula ntse re sireletsa ka matsatsi le matsatsi go bao ba latlhegetseng ke meleko le metswalle bao le le fitla mo mabaneng ba ba le fitlhile mo gare ga beke matshiriso a le godimo ke ao modimo a le baballe a le tise re a itse go bohloko go latlhela ke yo mo ratang segologolo seemo se le ka tsela kena empa re bua bogolo ba modimo re re modimo wa rona wa tshepagala ebile modimo wa rona o nonofile go ka re pholosa le ga seemo se le thata le ga go nna thata go nna bokete empa modimo wa rona ke molopolli wa rona tshirisega modimo a go polokela wena mophute go wetso re tsweletse ntse re bua ditaba tsena tsa legodimo
mme ka tjeko ke tshwere borre ba le ba babedi bao ba tlo fanang ka melaetsa e farologaneng. Pele ke ba tumetsa Ntetle, re kope Modimo ka thapelo. Ha re rapele. Modimo Ntate, Modimo Morwa, Modimo mo yo galelelang. Jehova re a go leboga. Ga o kile wa re boloka Modimo, re le phutego ya gago Jehova, re le setšhaba sa gago sa Afrika, Modimo o ne ntse re babaletse. Re tshepetse go wena fela moloko le mopholosi wa rona. Modimo ya lokileng, re tsena ka gare go tshebeletso ya gago e boitshepo. Modimo nama le mantsebe go utlwa ditaba tsa gago tsa legodimo. Modimo a di lokise motho ya ka gare gore a tie a tshepele go wena. Modimo ya lokileng, ke fafatsa madi a konyana Jehova go batho botlhe bao ba lwalang Modimo, ke tsidifatsa dintho tsa bona Jehova, ke tsidifatsa mmele wa bona Modimo gobane wena wa tshepagala. Rapa dula ka gare go bona, o nantse ba fodisitse Modimo. Go na le ba ba latlhegetseng ke beleko le metswalle Jehova, ba tshedise ka baka la lebitso lena la Morena Jesu Kriste re a rapela. Amen. Kgotso ya Morena, kgotso ya Morena, Kannete kgotso ena ya Morena e beilwe gara rona. Ntumelle re tsene ka gare go tshebeletso. Ke kope mogolo John Sello go tswa lefatsheng la Mothutlong ya tlo re bolelang ka kgang ya banna ba Emmaus. Mogolo Sello wa re ba etsang banna ba emiswe. Tlhatlhoga monna wa Modimo. Ere ke dumedise yo a buang fana ke Mogolo Sello lefatsheng la Mothutlong. Ke dumedise bontate yaka e le kgwedi ya bontate ha mmoho le moruti le ba ba go potileng. Ke kena ka gare ga lentswe la letsatsi la kajeko le ke tlo bua le bontate ka lona. Ke le fumana mo go Emmaus. Lona le bua ka tsela e ntseng jaana, le bua le bontate ka gobane banna ba bedi ke bana ba tsamaya ba bua ba boledisana ka bogolo wa Modimo, ba bolela ka se se etsagetseng go Jerusalema, ba bolela gore ke matsatsi a makae Jesu a tsamaile mo lefatsheng. Ya re gentse ba tsamaya ba boledisana, Jesu wa atamela. Ya re ga atamela banna bana ba ema ba mo gagamalla. Kante Jesu o ntse a utlweletse gore ba bua ka eng. Empa mantswe a ke a buang ana ke a lebisa go bontate ka re kgwedi ene ke a bontate. A re boleleng bogolo ba Modimo, re tlogeleng go abuse basadi le bana, re reipa bana mo kgweding e tshwanakanang le ena. A re direng jaana, rise up Jesu ka sebele, sedi la ditšhaba, tlhogo ya ditaba. Ke kena mo lentsweng lena ke lebisitse mo bontateng. Ke re bontate a re bueng ko re leng ko teng. A re bueng, buang. A re yeng ko Jesu a leng teng. Le tsebe gore motho gana mpa ya ka robalang ka yona. Ga tshwane le Jesu. Jesu le Modimo ga ba nke ba fetoga.
mare empa bana motho wa lefatshe wa fetoga ga robetse ka mpa ena wa fetoga ga robetse ka ena wa fetoga mare modimo ga nka a fetoga a re itshwareletseng ka Jesu a re tlogeleng go abuse bana a re tlogeleng go reipa mo lefatsheng le le ka kwano ga se sepe se re se direlang a re tlogeleng go berekisa bana ba bashimane go ja diritibatsi bontate modimo wa re tlhoka ka dinako tsotlhe a re tsamayeng mo banne ba Emmaus mo ne ba tsamaya mo teng ba boledisana ka se se diragetseng mo Jerusalema ka morago ga Jesu ga a sena a swa keng se se diragetseng banna ba babedi bana ba ema ba gagamala kante Jesu a tsena mo bona a ba atamela a utlwa gore ba bolela ka eng kore ke go tsaya fela ke go busetsa go morago gore se se etsagalang mo South Africa ga gona motho wa kanta re ga se itse re sitse ba botlhe ke dilo tse di etsagalang tsa go reipa tsa go fisa basadi tsa go bolaya bana rona bontate kgwedi e ke ya bontate a re ipatleng re ipatlisitseng ke re moruti le ba ba go potapotileng ke ya go leboga ge go bilwa mpha sebaka sena sa gore ke bolele mo kgweding ya bontate ke bue le bontate ba utlwisisang gore re bue ko re leng ko teng ke leboge modimo ga mphile sebaka sena re mo gare ga ditsikano tsa maeno lefatshe ke lena le geila ke bolwetse ke a leboga o mo utlwile o bolela ka banna ba Emmaus ka morago ga ditiragalo tsa Golgotha e rile nako ha e fihlella banna ba le letong ba muna ka taba tsa Golgotha ba bua ka Jesu ba bua ka moo ditiragalo tsena di etsahetseng ka hare go Jerusalema o re ntate Sello ge a bua boleleleng ba leeto la banna bana ge ba le leetong morena Jesu o iponagatsa ka hare go bona ba bua mantswe ao a diragetseng ka gare go Golgotha morena Jesu ka itse o ba botsisa gore go etsahetseng ba re na o moeti na morena Jesu a tswella le bona ka gare go leeto ya re ha ba fitla Emmaus ba bona e le bosigo banna bana ba re go morena Jesu go setse e le bosigo lala le rona morena le wena ka jeko seemo se le jwang kapa jwang COVID-19 e le teng e re tlhasetse maabane no pata meloko le metswalle ya gago mesebetsi e fedile bana ga ba utlwelle ntate wa go hlakisa bua mantswe a Emmaus morena lala le rona go se bushwela le e wele morena lala le rona go setse le bosigo morena Jesu a tsena a lala le bona ya re ge ba tsena tafoleng morena Jesu a etsa seo a kileng a se etsa ha na le barutwana ba moagage o re ka bosigo bo a tshwaretsweng ka bona morena Jesu a arola senkwe a ba abela ya re ge ba bona a arola senkwe ba phaphama mme a tloga ponong ya bona mme bua mantswe yana lala le rona borena shwelane e wele
ha re tlhatlhoge jwale re ye sehloweng ntumelle ke bitse mogolo Ronald Rantesi go tswa ko lefatsheng la Modikwe yo a tlo bolelang bogolo ba Modimo. Mogolo Rantesi ba re ditaba tsena tsa legodimo di go laoletseng eng wena, tla ka tsona monna wa Modimo, tlhatlhoga serala ke sa gago. Ke dumedise bontate bohle lebitsong le le matla la morena wa rona Jesu Kriste, amen. Molaetsa wa letsatsi la ka jeko o ke le tshwaretseng ona o tswa bukeng ya Jeremia 33 temana ya 2 go fitlha ka ya 3. Yona e re, morena yo o dirileng lefatshe, yo le bopileng gore a le tlhomamise, yo leina la gagwe e leng morena, o bua jaana a re, mpitse ke tla go araba, ke go itsise dilo tse di kgolo tse di sa tlhomamisiwang, tse o sa di itseng. A re rapele. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moya o halalelang, Kriste senatla sa legodimo re ya go leboga. Modimo yo matla ohle, lentswe le tswile, ntate yo matla ohle. A nne wena ntate yo matla ohle o le theosang, nna ke betolo ke fela. Tlaseng ga lebitso le matla la gago Kriste, amen. Go bontate bohle, molaetsa wa lengwalo la ka jeko, mantswe a tswileng a re a utlwileng, lefoko la morena la tla go Jeremia le bua mantswe a reng, morena yo dirileng lefatshe, yo le bopileng gore a le tlhomamise, yo leina la gagwe e leng morena, o bua jaana a re, mpitse ke tla go araba, ke go itsise dilo tse di kgolo tse di sa tlhomamisiwang, tse o sa di itseng. Re le bontate, re ditlhogo tsa malapa. Mohlomongwe seo se diragalang malapeng a rona ke seo se sa siamang, gobaneng re phela mo nakong e thata mo re lekang go ka bua le bana empa ba sa re utlwe, gobaneng bana ba rona ba dira ka moo ba ratang ka teng, ba tsamaya masigo, ba tla goseng ge re tsoga bona ba tsena ke gona ba tlo robalang, ba tsuba dinyaope, ba dira ka moo ba ratang, empa Modimo o bua mantswe a reng, mpitse ke tla go araba, ke go arabele tsohle tse di tlhomamisitsweng tse wena o sa di itse. Gobaneng seo se diragalang ke gore re le bontate ya ka ditlhogo tsa malapa, re tsamaye re kgaleme, re tsamaye re bue le bona, empa re itse gore Modimo o re mo rapelang ge re bua le ena, o utlwa matshwenyego a rona, o utlwa tsohle tseo re llang ka tsona. Ke ka moo a bua mantswe a reng, mpitse ke tla go araba, ke go arabele tsohle tse di tlhomamisitsweng tse o sa di itseng. Gobane Modimo ke ena fela yo a ka baakanyang tsohle ge re mo rapela, re khubameng, re rapeleng, re bue le Modimo. A morena a tshogofatse lentswe leo le builweng ka jeno, a be a le kwale ka enke ya lerato go bohle bao ba le utlwileng. A re rapele. Morena le Modimo wa rona ke nna gareng ga dipelo tsa batho, o ba fetole ba tle ba itse tsela ya nnete ya bophelo, gobaneng ga bana poifo, ba dira seo ba se ratang, empa ba kanya dipelo tsa bona
o ba bee gantle ka Kriste Morena le Modimo wa rona. Amen. O mo utlwile mogolo Rantesi o bolela ka taba ena ka morago ga gore Jeremia a bone seemo a iphitlhela le ka gare go seemo. O re ha re bitsetseng ho morena gore morena a tletle a re bolelle tseo di ipatileng le tseo re sa di itseng. O bolela a re, call unto me, seemo se le jwang kapa jwang, bitsetsa ho morena, mmitse a tlo go imolla, ntate mmitse a tletle a go phahamisa, mme mmitse a tletle a go tsholetse. Seemo se le jwang, ba bua ka mafoko a boima, o mongwe a re lala le rona morena, mme ona o mhape o re ke bitsetsa ho wena, mpitse ke tletle ke go arabe. Ke nako jwale ya gore re bitse Modimo. Seemo sena se re fitlhella re tshwanela ke gore re bitse Modimo, re khupane, re rapele, re mmitse gore a tlo re lwanela kgatlhanong le seemo sena, gobane yena wa tshepagala le ga go le thata jwang Modimo wa rona o tla re lwanela. Call, make a call, o bitse Modimo wa gago, make a call, seemo se le jwang, invite Modimo wa gago gore a lale le wena, seemo sena a lale le wena. Make a call gore Modimo lala le rona go setse le boshigo shwelane e wele. Call, make a call, mpitse gore ke tletle ke go botse tse e leng gore di fitlhegile. Ke bona go botsa tse di ipatileng, tse di go tlisa mohloko le tseo di sa go tlisa mohloko. Ha o mmitsa Modimo ona o tla go arabella. O botsise banna ba kileng ba bitsa Shadraka le Abednego ge ba le ka gare go molelo,
ba bitsetsa go morena, ba bitsetsa go morena, me gwa nna le pono e hlahelang ka gare go mollo, gwa nna le mo e leng gore lenyole la iphitlhella gwa tlhagella motho wa bone yo a neng a ba bipa, yo a neng a ba protecta. Call bitsa modimo gore a tletle a go arabelle. Le tsala ya bona Daniele a bitsetsa go modimo, me ditau tse saleng di tutse di sa fijo, me a re ga di a tumela Daniele ka lebaka la modimo yona yo phelang. Ditau tsena ya re ga di a tumela jao Daniele, tala ya kgora ya nna teng ka gare wena. Bontate ga le bitsetsa go morena, bana ba bitseditse go morena, Paulos le Silas ba bitsa go morena, Shadrach, Abednego le Meshaka ba bitsetsa go morena, Daniele a bitsetsa go morena. Ke banna bao ba neng ba bitsetsa go morena. Joshua a bitsetsa go morena. Le wena sebo se le jwang kapa jwang, bitsetsa go morena gore morena a tle a go lwanele. Haleluya. Boka morena gonne o molemo le botlele bohloko jwa gage ke jo bo sa motleng. Amen. Ha ra mo eletsa go fatso, ha morena a go tshegofatse, a go boloke, ha morena a phatsimetsa sefatlhego sa a go itshwarele, ha morena a tsholetse sefatlhego sa gage a go neye kagiso. Amen. Na le Sontaga e ntle, o sireletsege, o apare maske wa gago, o dule ntse o hlapa matsogo, o sanitize ka matsatsi le matsatsi, gobane prevention is better than cure. Amen. Lekunutu le morena le
Khathatsa lefatshe